Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ le teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, ka daꞈ maˇ ka daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh teˇ peu-eˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ ve tourist feu laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Gaˬ la-oˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ hk'ehꞈ caˇ nyi awˬ meh ka meh jaˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laˬ-oˬ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la-oˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ tsuhˇ caˇ le naˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw awˬ baˬ awˬ caˇ a ve le awˬ le. Awˬ baˬ awˬ k'oˆ ve chaw oˇ ngaˬ piˇ geh awˬ ca caˇ a ve mehˍ le. Ngaˬ piˇ geh awˬ ca caˇ a ve le yaꞈ puiˉ haˉ le. Aˉ hk'aw maˇ g'a te caˇ le. Teˇ poˬ g'a bawˬ ve naˉ le. Teˇ poˬ kuˆ ve naˉ le, kuˆ e ve naˉ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Awˬ ha mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le naˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'aˬ hk'e le, mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ le, awˬ bon te leh le a ciˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, awˬ maˇ g'a caˇ heꞈ ceˇ teˇ hpaˍ law k'o ma leh oˇ hkaˇ ceˇ na bon law k'aw le haꞈ lu diˬ jaˇ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le nyi ma suhˍ. Awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chaw paˉ oˇ paˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ a ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ le hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu-e ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ tsuhˇ g'a caˇ le naˍ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve vaˇ tu caˇ ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, awˬ moˍ te caˇ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve vaꞈ shaˍ caˇ ve ceˇ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve ngaˇ shaˍ caˇ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ g'aˆ shaˍ caˇ ve ceˇ mehˍ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve law k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˬ le, ceˇ ma awˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ laˬ-aw le, laˬ jaˇ tehꞈ awˬ maˇ heˆ le. A ciˉ ceh laˬ ve k'oˆ ma le. Teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ, laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ k'awˇ chi hiˉ g'a gaˬ la-oˬ law le. ชัดเจนครับ ceˇ le, สม สักคุม laˇ, สักคุม สักกุม laˇ, สักคุม naˍ hk'aˬ hk'e naˍ le, awˬ meh le g'aw hpiˇ law k'o kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ ceˇ le, JMN kaꞈ le, meuꞈ keu suhˍ kaꞈ feu laˇ leh สวัสดีค่ะ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ ha leh hiˉ g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chaw paˉ oˇ paˉ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, gaˬ la peuˬ k'o, le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ le. Mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ, cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ baˬ taˉ laˇ mehˍ le, ngaˬ ceh tiˉ yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Yaꞈ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ baˬ laˇ mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ le teˇ geh chehˇ a leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ, taˇ baˬ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ. Teˇ g'aˇ tiˉ laˬ ve htaꞈ pa taw taˇ baˬ laˇ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le naˍ le, chi kaꞈ chehˇ a g'a law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ dawˇ a ve kaꞈ, chehˇ maˇ g'a law mehˍ le, chehˇ maˇ g'a laˇ leh. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ laˇ le, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ laˇ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te aˬ. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ tuˉ k'o teˇ hkui teˇ hkui mvuhˇ yeˬ a cehˇ cehˇ laˬ mawˬ le. Laˬ jaˇ ve awˬ maˇ heˆ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Facebook chi kaꞈ ca kawˆ te puiˉ k'oˆ ma le. Teˇ hkui k'o tawˆ la ca, teˇ hkui k'o mehˇ ca te laˇ ve le. Facebook chi kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ ngaˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ 163 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi htaꞈ le taˍ loꞈ e yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le aˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh, laꞈ sheh caˇ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le maˇ naˍ maˇ gawˬ chehˇ sha cawˬ sha laˇ k'o le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh awˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ jaˇ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page naˉ, Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ co leh le hpaw na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ ve Facebook hpawˇ le Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ g'a กดถูกใจ กดติดตาม heꞈ ve law k'o le laꞈ naw teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga nyiˉ hpehˇ a laˇ le awˬ bon te leh naˉ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ le co lo k'awꞈ ehˉ htaꞈ g'a ga hiˇ a laˇ le g'a ga กด le subscribe k'oˆ ve naˉ, กดติดตาม k'oˆ ve le teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ le teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga laˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh lo awˬ tcuhˉ cehˇ hpehꞈ chehˇ ve le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o รายการ chi ve lehˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ le yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ ve yoˬ le vaiˇ jaˇ le. Naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 16 nyi le, hkawꞈ ha pa yoˬ le, 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le Facebook fan page hpawˇ lehˬ le muiˬ keu suhˍ ehˉ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui piˇ laˇ taˍ ve muiˬ keu suhˍ ehˉ chi lehˬ le ngaˬ hui internet hpfuhˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ไลฟ์สด te ve awˬ hk'aw lo internet g'a yehˇ maˇ jaˇ le. Internet maˇ hehnˇ ve law k'o kaꞈ le awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ maˇ law k'o kaꞈ le maˇ hehnˇ k'o maˇ mawˬ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ na chehˇ ve muiˬ keu suhˍ ehˉ g'a ga piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ internet hpfuhˇ g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ lawn le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve naˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ taˍ ve htaꞈ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve htaꞈ awˬ lawn teˇ geh nyi nyi shaˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve nyi ve law k'o le yaꞈ puiˉ haˉ le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ awˬ lawn hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le nawˬ hui kaꞈ a yiˇ yuˬ leh le hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh kaꞈ le, Laˇ hpu awˬ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ k'o, mvuhˇ yeˬ chi maˇ e laˬ mawꞈ ceˇ Laˇ hpu hpawˇ kaꞈ le. Chi lehˬ le awˬ tcuhˉ cehˬ ve sa taˇ yoˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ feu taˆ laˇ ve sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh teˇ geh ceh daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ le. Hk'e te leh oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ taˍ k'o htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu e ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ le kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ suhˉ ve ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le maˇ awˬ ve lehˬ chi hk'e teˇ feu la lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a suhˍ le teˇ lawˬ peuˬ teˇ lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ ve naˉ le 16 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˇ loꞈ la taˍ ve mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ nyuˇ k'ai leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ lehˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ k'awꞈ taˆ e ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ peuˬ taˉ leh 20 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ le nawˬ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ lo k'awꞈ meuˆ loꞈ e a leh le Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ meuˆ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te a leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la leh, teˇ pawˆ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw te leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 20 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ le, maˇ miˬguiˬ paˉ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ laˬ taˍ ve awˬ hk'aˇ chi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le k'awꞈ nyi ve law k'o le yaꞈ nyi lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ e lawˬ le teˇ ha ve aꞈ 40% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 30%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ 40%, kuˇ htiˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ maˇ lawˬ le yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ ha ve aꞈ 60% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw 40% le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 40% ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw 40% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve awˬ ti htawˇ kaꞈ le เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน เพชรบูรณ์ leh พิษณุโลก ceˇ mehˍ le พิษณุโลก hpawˇ ceˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi 16 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve law. Tehˆ g'a taˍ ve lehˬ 20% taˍ leh 40% ceˇ. Peuˬ taˉ leh 20 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la laˇ ve law k'o, 40% taˍ leh 60% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ meuˆ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ te leh shawˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ ve naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ lehˉ g'a kaꞈ sa taˇ feu taˆ laˇ chehˇ lawˬ le chi teˇ hkui le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ, lawˇ cawˇ hk'aˆ, lawˇ cawˇ hk'aˆ k'o maˇ laˬ mawˬ mvuhˇ yeˬ ceˇ, lawˇ cawˇ hk'aˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Sa taˇ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo g'a ga ha lehˬ laˇ ve happy birthday te laˇ ve kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ 17 nyi law k'o le ngaˬ ve yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ le juˬ viˉ le. Yawˇ kaꞈ yawˇ paw ve awˬ nyi k'ai ve naˉ le 17 nyi hkawꞈ ha pa le ngaˬ ve yaˇ miˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ le, paw ve awˬ nyi cawˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ lehˬ yawˇ kaꞈ a shaꞈ 16 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ le, juˬ viˉ meh ve le, juˬ viˉ yawˇ juˬ ha pa paw a ve htaꞈ pa taw le, juˬ viˉ meh piˇ taˍ ve yoˬ le ngaˬ ve yaˇ miˇ uiˍ le. Yaꞈ k'o shawˉ pawˍ law k'o yawˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le 17 nyi law k'o le. Yaꞈ puiˉ hk'e lehˬ le, peuˬ laˇ ve 16 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ lehˬ g'uˇ piˍ naˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. 16 hk'awꞈ biˇ-oˬ le ngaˬ yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ kaꞈ le. Yaꞈ k'o ngaˬ yaˇ miˇ uiˍ htaꞈ kaꞈ happy birthday g'a ga te laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui viˉ paˍ paˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ k'o saˍ laꞈ ma mehˆ hpfuhˇ daꞈ jaˇ neˬ ceˇ, awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Mehˆ hpfuhˇ daꞈ ve chaw aˬ miˍ g'euˆ htaꞈ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o le Facebook hk'awꞈ mawˬ a ve chaw nyi hk'aˇ taˇ suh k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ mawˬ ve maˇ heˆ k'o naˉ le nyi hk'aˇ taˇ suh ceˇ mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve maˇ heˆ awˬ le, yaˇ kaꞈ 16 hk'awꞈ biˇ ve yoˬ le shawˉ pawˍ law k'o le. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. A loˬ, ngaˬ yaˇ miˇ aꞈ feu laˇ ve le, le happy birthday le. Oˇ hk'e shawˍ a ve mehˍ le. Hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'aw maˇ puiˉ mehˍ le hehˆ paˍ liꞈ le. Yaꞈ k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ le teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca piˇ ve awˬ nyi teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui chaw kanˉ te paˍ htaꞈ loˍ ve naˉ le, 68,350 g'aˇ cawˬ ceˇ le. Kanˉ te paˍ htaꞈ loˍ ve naˉ le hk'e k'o shawˉ pawˍ 17 nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, kanˉ maˇ cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh caˇ laˇ keu laꞈ ceˇ mehˍ le, awˬ meh caˇ laˇ keu laꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui kanˉ loˍ ve ceˇ le, 7 ha pa taˍ leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve โครงการ naˉ le มหาวิทยาลัยสู่ตำบล k'oˆ ve le, U True T k'oˆ ve naˉ le, for Big BCG k'oˆ ve ceˇ le, โครงการ chi ve lehˬ le, มหาวิทยาลัยสู่ตำบล k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o 7 ha pa te leh 9 ha pa 3 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 7,435 ta boˆ, 77 จังหวัด awˬ hk'aw lo le, yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le kanˉ te tuˬ ve htaꞈ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ k'ai tuˬ ve chaw kanˉ te ve htaꞈ loˍ ve 68,350 g'aˇ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, shawˉ pawˍ 17 nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, awˬ meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ keu hpehꞈ ve ceˇ. Website le โครงการ U True T k'oˆ ve naˉ, for BCG k'oˆ ve website chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui le awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ. Chi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve teˇ ta boˆ le le awˬ hk'aw lo le chaw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ le a shu yawˇ chehˇ taˍ ve ta boˆ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te caˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, kanˉ caˍ piˇ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ ve kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, daꞈ jaˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˉ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ ve le, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ la tuˬ le, เศรษฐกิจ daꞈ la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le, mawˬ htawˍ kaˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve naˍ manˇ maˇ k'oˆ le, shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui g'a vuiˬ caˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve รัฐบาล kaꞈ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ le, cuˇ caˇ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu k'ai chehˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ ceˇ mehˍ le, hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve law k'o le, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, กัญชา lehˬ le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ laˇ-oˬ. Hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaˇ nehˬ a shaꞈ 26 hawˉ ve teˇ moˍ yehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Yehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le, yaˇ nehˬ a shaꞈ 26 hawˉ ve teˇ moˍ leh le ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ kaˬ lehˉ lo suh kaꞈ le, กัญชา chi teˇ hpaˍ tuˉ dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ le, tuˉ dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ tawˆ la law mehˍ le, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve maˇ k'oˆ, yaˇ cuˉ taw chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, กัญชา chi teˇ hpaˍ yehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ le. กัญชา yehˇ ve chi lehˬ le, กัญชา yehˇ ve chi lehˬ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ hpawˇ naˉ le, naˆ tsuhˇ yehˬ mawˉ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ hpawˇ te yehˇ k'ai leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te hawˇ leh le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo กัญชา chi teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le naˆ tsuhˇ g'a te yehˇ ve yoˬ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te yehˇ ve law k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ k'ai la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le กัญชา chi teˇ hpaˍ lehˬ, hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ leh le yehˇ gaˇ dawˬ gaˇ ve hk'e le te maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ te leh nyiˉ tawˆ la taˍ ve le, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ law k'o naˆ tsuhˇ te yehˇ k'o naˆ tsuhˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ maˇ te yehˇ leh le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te yehˇ ve law k'o, awˬ yeꞈ caˇ la leh le ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ jawˬ caˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te seˆ k'ai la ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve le chi teˇ hkui sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. กัญชา chi kaꞈ yehˇ puˍ yehˇ lonˉ law k'o, tawˆ la ve law ceˇ k'oˆ ma le, suh kaꞈ suh awˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ te yehˇ k'oˆ ve naˉ le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve naˆ tsuhˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le Ceˇ maiˍ venˇ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve dawˇ nawˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve yoˬ le. Hpaˍ saˍ hpawˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ te ve naˉ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maiˍ lehˬ le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ le Ceˇ maiˍ venˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh Ceˇ maiˍ venˇ taˍ kawꞈ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ kaˬ lehˉ lo lehˬ le, jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ shehˆ g'aˇ ve shaˉ hoꞈ te leh teh taˍ ve yoˬ le. อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le, awˬ bon te ve k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ teh a laˬ ve le awˬ bon te piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o hpaˍ saˍ hpawˇ awˬ liˇ te k'ai peuˬ le. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ venˇ hku ku a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le, a shu eˬ htaˇ kaꞈ le yehˬ miˉ ngaˇ hpiꞈ cawˬ ve mehˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ประตูท่าแพ ประตูเชียงใหม่ ประตูแสงปุง ประตูสวนดอก ประตูช้างเผือก k'oˆ ve le. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hpiꞈ lonˉ le ngaˇ kaˬ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh le cehˬ mui k'oˆ ve awˇ cehˬ cawˬ ve ceˇ le. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ te chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh yuˬ cuˬ leh le, awˬ bon te piˇ ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ le awˬ bon te piˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, loꞈ meh loꞈ hkiˇ-oˬ maˇ k'oˆ loꞈ tuˆ tuˆ mawˬ htawꞈ g'aꞈ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'aˇ jaˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ maˇ hk'aˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, kaˇ chaw g'awˬ caˇ mawˇ g'awˬ caˇ ve kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ ceˇ naˍ maˇ hk'aˇ ve htaꞈ pa taw, saˍ leuˉ leh kaꞈ le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaꞈ g'awˬ k'oˍ chehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a lo k'oˆ a laˇ k'o le haꞈ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Awˬ hpfuhˇ k'awꞈ g'awˆ taˆ k'oˆ piˇ k'o awˬ pa awˬ e hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Maˇ k'awꞈ g'awˆ taˆ k'o-e, yaˇ ehˉ htaꞈ le g'awˬ shuˍ ve kaˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ law k'o le k'awꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ ceˇ naˍ maˇ hk'aˇ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ kaˬ lehˉ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ kuiˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le loꞈ hkiˇ nyiˉ ve teˇ hpaˍ g'aꞈ caˇ chehˇ ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o dawˇ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ ve yoˬ le, naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Yawˇ hui teˇ maˇ e le ngaˬ hui kaˇ yehˇ chehˇ ve mawˬ htawꞈ yehˇ chehˇ ve chaw kaꞈ le dawˇ maˇ tawˆ la ve yoˬ le, dawˇ maˇ tawˆ la ve yoˬ mehˍ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, naˍ maˇ hk'aˆ ve hk'a shuˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ awˬ hk'aˇ suh awˬ hpfuhˇ taˆ la chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ le taˆ tuˬ law hehˉ a ve kaꞈ le laiˉ ceuˬ k'awꞈ cawˬ heˆ ceˇ mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi le Htaiˇ chaw leh awˬ pon leh bawˇ suhˍ htaˇ ve cawˬ ve volleyball le a lo chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ chaw maˇ g'a piˇ lawˬ le. Nyiˇ set leh set teˇ set hk'e g'a piˇ lawˬ le pon leh naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ bawˇ suhˍ htaˇ shehˍ ma kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ oˬ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ oˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ le. G'aˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ve hk'a shuˍ naˉ le, maˇ g'aˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. G'aˇ paˍ cawˬ k'o maˇ g'aˇ paˍ kaꞈ g'a cawˬ ve le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpehꞈ k'o maˇ hpehꞈ oˬ le. Laꞈ shawnˍ piˇ maˇ g'aˇ oˬ naˉ le hk'a peu-eˬ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpehꞈ lawˬ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi bawˇ suhˍ htaˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi 17 nyi, yaꞈ nyi 17 nyi ceˇ shawˉ pawˍ 17 nyi awˬ hk'aw lo รัฐมนตรี le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ve นายกรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุข ve naˉ le รัฐมนตรี อนุทิน le yawˇ k'oˆ ve lehˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le สบค le a naˍ โควิด htaꞈ faˍ ve กรรมการ kanˉ te paˍ awˬ moˍ lonˉ jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le shawˉ pawˍ jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui jeˬ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˇ kaꞈ อนามัย chi k'awꞈ caˉ leh keu k'ai tuˬ sheˍ laˇ le, maˇ heˆ leh k'ehˆ tcuh yoˬ laˇ k'oˆ ve chi ve awˬ lawn kaꞈ jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Jeˬ daꞈ leh hawˍ a laˇ k'o le shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve kaꞈ yawˇ la jaˇ oˬ ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guˇ kuiˬ awˬ te le คาราโอเกะ ผับ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw ve naˉ, saiˍ hk'aw tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ hpaw le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ โควิด hk'e ma ma pehˉ daꞈ ve maˇ k'awꞈ taˆ la ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui โควิด ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la hpawˇ chehˇ awˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mehˉ awˬ ve maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui faˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ sheˍ mehˍ le. Faˍ chehˇ puiˉ law k'o daꞈ tuˬ yoˬ mehˍ le. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve law k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ hk'awˇ k'ai hiꞈ k'ai taˍ ve law k'o le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Laˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ k'oˆ le, Kaˍbuˇchaˇ chaw, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw le, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, baꞈ taˍ daˇ-oˬ teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Baꞈ taˍ daˇ-oˬ teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hkiˇ oˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hkiˇ oˇ piˇ ve ceˇ le, baꞈ taˍ daˇ-oˬ ลงทะเบียน leh le baꞈ taˍ daˇ-oˬ te k'ai tuˬ ve naˉ le, hkiˇ oˇ teˇ hpaˍ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, sa taˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ na mehˍ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, สำนักงานฝ่ายทะเบียน le teˇ kaˬ le le kaꞈ, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le บัตรชมพู le, บัตรสีชมพู teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le baꞈ taˍ daˇ-oˬ teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi naˉ le, te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Taˍ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ ha pa taˍ veu k'ai leh le, 30 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ le, baꞈ maˇ cawˬ ve Kaˍbuˇchaˇ chaw, Laˇ mvuhˇmiˬ chaw, Laˇ mvuhˇmiˬ chaw, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw chehˇ laˬ mawˬ ve naˉ le, baꞈ taˍ daˇ-oˬ teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te aˉ k'o บัตรสีชมพู te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ nyi ve a le hkiˇ oˇ piˇ ve lehˬ, 30 hkiˇ oˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ le, teˇ hkeꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui hkiˇ oˇ g'a yuˬ ve law mehˍ le. Hkiˇ oˇ yuˬ ve hk'a kaꞈ yuˬ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, ระบบออนไลน์ yehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o website le, website g'a yehˇ ve yoˬ le. Website awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 4 naˍ riˍ taˍ leh 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Manˇ mvuhˇmiˬ chaw, Laˇ mvuhˇmiˬ chaw le, Kaˍbuˇchaˇ chaw naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le baꞈ taˍ daˇ-oˬ k'oˆ ve บัตรสีชมพู teˇ hpaˍ สำรวจ leh te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le สำนักทะเบียน awˬ hk'aw lo maˇ k'ai heˍ htaˇ awˉ lawˉ hkiˇ oˇ g'a yuˬ sheˍ ve law le. Hkiˇ oˇ yuˬ aˉ k'o nawˬ k'e k'o maˇ g'a law ve naˉ le, nawˬ k'e k'o nawˬ g'a te ve naˉ le, oˇ hk'e k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui website hpawˇ ลงทะเบียน hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ law k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ dawˇ kawˆ chehˇ ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve laiˉ mvuhˇmiˬ g'a hkanˍ chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ lawꞈ ve yoˬ le. Te taˍ muiˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a maˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ hpehꞈ chehˇ ve laiˉ mvuhˇmiˬ law mehˍ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ lawꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ a law k'o biˇ lawꞈ chehˇ aw ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ sheˍ naˉ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoˍ tawˆ e ve kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ maˇ taˆ la ve law ceˇ, 23% ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo te caˇ te dawˬ tuˬ ve naˉ le, kaꞈ sheˍ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ maˇ ceˇ. Chi teˇ ceuˬ law k'o ทุเรียน suhˍ ceˇ le, เงาะ suhˍ ceˇ le, มะม่วง suhˍ le, จี suhˍ le, pehˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ suhˍ maˍ suhˍ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ le, hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ lawꞈ chehˇ aw le maˇ haˍ g'awˇ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ muiˬ g'a leh le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ aw. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ lawꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hawˉ tawˆ e ve, g'a hawˉ tawˆ e ve kaꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ htehˍ la chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. A lo chaw yaˇ chi caˇ bvuhˆ a k'o zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ law mehˍ le. Nawˬ hui a hpehꞈ jaw leh a le, a hpehꞈ jaw leh a caˇ bvuhˆ a k'o zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ ve k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw a lo ทุเรียน le ทุเรียน g'a caˇ ve awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ ve le, fuiˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le ทุเรียน kaꞈ g'a caˇ aw mehˍ le awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ le awˬ bon jaˇ le. ทุเรียน k'oˆ ve lehˬ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve iˉ shiˍ yoˬ le. Mehˬ kaꞈ mehˬ jaˇ, vuiˬ caˇ k'o kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ haˆ le awˬ guiˬ k'oˆ htu leh hehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le vuiˬ caˇ maˇ haˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh le, fuiˍ caˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve le, caˍ laˇ taw laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ hk'a dehꞈ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le feu laˇ tuˬ ve htaꞈ le dawˇ law chehˇ ve mehˍ le. Hto yaꞈ puiˉ haˉ le แบตเตอรี่ peu-eˬ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ 1300 g'aˇ taˆ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le sa taˇ teˇ law htaꞈ k'awꞈ loꞈ-e shaˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ กัญชา te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, โครงการส่งเสริมการปลูกกัญชา k'oˆ ve teˇ laˬ cehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le กรมวิชาการเกษตร awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ le. Awˬ cehˬ ehˉ naˉ กล้ากัญชงกัญชา le teˇ yehˬ ve a nyiˇ cehˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ yehˬ k'a ve a nyiˇ cehˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Le te leh hawˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'aw yehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, te leh yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Te leh yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ meh caˇ laˇ ca keu hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ tuˉ k'o maˇ peuˬ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ peuˬ-e te law le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ g'a laꞈ k'o laˬ jaˇ le. Sa taˇ g'a mawˬ ve lehˬ mvuhˇ awˬ อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh le, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ naˆ mehˍ le, hk'a dehꞈ g'aꞈ naˆ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ cawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ i k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve hk'aw mehˉ la taˍ ve htaꞈ le g'aw nyi shaˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ suhˉ ve ehˉ laꞈ naw peuˬ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ yoˬ leh, caˇ bvuhˆ a k'o zuhꞈ meuˇ geuꞈ k'oˆ ma le, mehˆ kaꞈ ngaˇ maˬ gaˬ gaˬ k'ai ve mehˍ le. A lo, chaw yaˇ kaꞈ le, บัตรสีชมพู maˇ g'a te laˇ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. baꞈ siˉ chu hpu teˇ hpaˍ te laˇ ve ceˇ, baꞈ taˍ daˇ oˬ k'oˆ ve le, chi le te laˇ ve ceˇ mehˍ le, สำรวจ leh le. Baꞈ taˍ daˇ oˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chaw teˇ nyi k'o baꞈ tehˬ tehˬ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ ceˇ le. Yawˇ hui a shaꞈ k'oˆ a ve a shaꞈ hk'aˇ suh htehˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve a shaꞈ hk'aˇ suh biˇ leh le shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa laˇ k'o g'a tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ baꞈ te hpawˇ hk'a dehꞈ g'a na nyi sheˍ ve le กระทรวงปกครอง hpawˇ naˉ le awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ baꞈ te hpawˇ hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ le shaˍ taˇ g'a ve hk'aˇ suh ceh hto laˇ chehˇ ve mehˍ le. Na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaˇ paˍ bon ne daˇ le, ehˍ suhˉ caˬ tehꞈ caˬ laˇ XSJC pa le bon ne daˇ นพดล le g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.